Wih, mobil-mobilannya bertumpuk-tumpuk. Antul, bertingkat-tingkat akhirnya rubuh. Mas Fahares, kamu main apa sih? Bos. Kok ditumpuk-tumpuk? Kenapa? Mas. Iyalah, aku suka ditumpuk-tumpuk. Oh, gitu. Iya. Rubuh kan? Berdiri. Gue beraninya berdiri. Coba. Wih, tinggi banget. Wih, Akhirnya malah berdiri sendiri. Akhirnya rubuh. Oh lagi lah, seru. Coba disusun lagi. Ayo Mas Fahares. Ya. Iya. Taruh aja. Gagal, Son.